Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji moi DMC office te ahi kena ase, aro yate ki karne ahishi koile toh trade license renewal la opor te kotha kuribole karne ahishi, aro trade license kinika banabo nohoile bi time limit kinika ase, etu khan bi ami khan ekbar kotha kuribo. To etu la opor te details te ami khan janibo karne yate DMC laga administrator sir ke ami khan ekbar kotha kuri sabo. NLTV ke time dia karne bishi khushi pai ase. To first janibo mon ja toh, etu trade license renewal kuribo karne etu last date tu ketia thakishe, apni etu ekbar koi dibi. Itya ama khan trade license renewal process tu for the current financial year tu itya shuru kuri ase. Aro as per our last notice, ama khan 30th of April eneka thakishe. Hoile bi which has been now, to give a fair opportunity to the traders also, ama khan in the latest order or notice which came out on 1st April, tate ama khan 30th of May, etu last date for renewal etu di kena ase. To beyond 30th May tak naha khan toh, now incrementally every month DMC will charge late fee. To monthly 5%, at the rate of 5% of the amount of the trade license, etu add up hoi kena charge kuribo. So if they come in the month of June, 10% charge hobo of the trade license fee. Aro July te renewal nimite ahise koile toh 15% hobo, August hoile 20% hobo. Eneka incrementally up to the next year February, March tak te eneka February month tak te end hobo. To eneka process to eneka ase. Dimapur te eni dangor business establishment khan hobi, nohoile bi dukan dangor dangor khan hobi, bishi bhag to non-indigenous manu khan para bi bishi ownership loi kena ase. To eni 2023 para loi kena eni this month tak te non-indigenous manu khan kiman etu trade license to loi kena ase, register kuri kena ase? See, the trade license registration laga tu ama khan exact etu indigenous and non-indigenous eneka classify kurina etu exact figure tu dibo napare. Hoile bi maybe around 60, 70% tu non-indigenous bi thakibo tate. Aro ama khan last year assessment loa tu more than 20,000 registered trade license thakise, which was issued from the DMC office. Hoile bi annual renewal 1 year nimite, time of validity tu 1 year nimite de at any point of time. So every year they have to come back and renew their trade license. So over the years, ama khan laga observation tu that renewal rate tu bishi komti thakise. Out of 20,000, hardly 5,000, 6,000 used to come back for renewal. Hoile bi last year we have made verification process aro geo mapping khan kuri kena tate para enhance kura tu the last year laga exact figure tu ama khan itya arrive tu hua nai, hoile bi more than 12, 13,000 tu renew kurina eneka jai ase, and which we expect to even enhance during this current year. Aro ekta hudibo mon ja toh, not discriminating anyone, hoile bi non-indigenous manu khan eni stall chutu chutu khuli kena, nohoile bi bridge la niche te dukan chutu chutu khan khuli na thake. So tahan ke bi trade license issue kurina nukuri, aro if we don't issue the trade license, ami khan tahan ke illegally dukan khuli ase na kobo na, nohoile bi tahan ke kinika ami khan etu receive kuribo, tai khan laga business kura tu na, chutu chutu dukan khan tu? Etu as far as trade license laga kotha koise koile tu, etu tu permanent businesses khan, traders khan ke etu trade license tu issue kure. Aro roadside nohoile open vendors khan hoise koile tu regular trade license tu amakhan issue nokore. Hoile bi there are some cases where etu food cart nishina, nohole food truck nishina, eneka edibles khan sell kura laga, etu khan laga category khan nimite toh ama khan etu clearance from the traffic police aro clearance from the food safety, etu duita te base kurina temporary permit, etu toh which extends up to 6 months, eneka toh di thake. Apart from that, roadside vendors khan, small small businesses khan laga toh as a etu regular system hisab pra toh ama khan etu license nohole permit etu issue kura laga toh system toh nai. Hoile bi public nuisance nohobo lage, aro streets khan te proper takhan space toh ene khushi khushi occupy kurina etu obstruction nohole public nuisance toh create nokuribo lage. And municipality laga under te toh we have a provision for collecting etu market toll tax, etu which amounts to 10 rupees per day, whosoever eneka open business kura khan laga toh. Toh etu laga provision toh ase. Hoile bi regular nohole official etu permit nohole license toh issue nokure. Aro wherever it is, etu open vendors khan hoile bi, footpath te boha khan hoile bi, etu space nohole public obstruction nohole public footpath te block hoikena etu toh allow nai. Etu DMC khan trade license karne checking jabo. To etu time te if they are find illegal, like tahan trade license bi nai, nohole bi apni koa nishina dukan chutu karne mangise hoile bi jaina sa time te dukan tu dangor thakise na, etu khan laga opor te apni khan bi kina action lobole ase? Etu ama khan eneka laga ahise koile tu we issue the show cause notice to make the trade license within specific period. To giving them 7 days time, nohole 10 days time, nohole 15 days time, eneka time frame di kena within that ahi kena etu trade license tu banai labi koina etu notice tu serve kore. Etu te bi adhere nokura khan, nohole respond nokura khan, etu khan te toh aro further step ama khan action toh loi kena jai, even up to the level of penalizing them, nohole etu khan step toh, further step toh loi thake. Aro ama khan checking laga ja laga toh from since last year toh ama khan etu all etu the checking toh not simply physically check kurise, ahise, etu laga nohoi kena ama khan sob toh database banai ase. Etia toh with the mobile app ama khan sob register kuri kena specific location, shop location te jabo, jai kena tai laga geolocation etu khan ama khan register kuri loi, along with that the photograph of the shop, aro shop owner nohole trader laga details khan in terms of mobile number nohole email address khan, etu khan thakise koile etu khan update kuri kena eneka proper record tu maintain kore. To ami khan sob bi janise, trade license renew kuribole karne May 30 to last date ase. To business owners khan Dimapur te kun ase, ami khan sob bi etu mon te rakhi kena thik time te ami khan yate DMC office te ahi kena ami khan laga trade license tu renew kuribole karne janai di ase. Aru ekta encouragement ekta dibole mon ja toh, apni khan bi video te dikhi kena thakibo pare. Indigenous manu khan kiman trade license holders ase, aro non indigenous manu khan bi kiman ase, etu bi ami khan jani paise. Toh, ekta kobo mon ja toh, non indigenous manu khan toh, tai khan dukan chutu chutu khuli kena, they are surviving, poisa pai ase, aro tai khan laga ki kuribole ase, etu bhal para kuri kena jai ase. Hoile bi ami khan Naga manu khan, we either go for government jobs, nohoile bi ami khan kam dangor dangor hi bisari kena thake. To etu karne ami khan unemployment rate bi bishi hoi jai. To ami khan bi ki kam kuribole pare, chutu hobi, dangor hobi, etu mon di kena ami khan sob bi kurile, ami khan bi survive kuribole ekta rasta pai jabo koina etu bi janai di ase. To aji la khobor iman tak he ase. For more news and updates, sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Sharona Longkumer with my video journalist Tia Yangar. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.